Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa maulana Muhammadin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa sadiqul wa'dal amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karim ahzanul nabil karim. Ihdinil lazi min jalalika wa innal lazi min jamalika wa innahu min kitabika. Wa tahirin wal mujahidina, amma ba'du, ibadullah wa ittaqullah. Bersyukur kito kehadirat Allah dengan mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin, di ateh sagalo nikmat, ridho, izin, hidayah, dan karomahnyo, sahinggo kito dapek manjalankan perintah dan amanahnyo, bertolabul ilmi, dalam rangka maningkatkan iman dan takwa kito kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji dan salam basarato salawaik, marilah kito samo-samo manyampaikan kahadirat junjuangan kito, Nabi Allah, Nabiul Akhirul Zaman, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di ateh kalimat jo kulimahnyo kito bacokan dengan mambacokan, Allahumma Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Muhammad. Jamaah grup limo kaji tuo yang dirahmati Allah rahimakumullah. Sasuai jo pajalanan tauhid tarhadap rohani kito kapado Allah, sampai pado maso nan kito palajari dalam bertajali, mantajalikan iman kito kapado Allah, alah sampai kito pado tingkek ujuik, wujuik, jo maujuik. Tarhimpunlah aku dalam kato, awal mulo jadi sagalo nan tajadi pado aku, aras, kudsi jo karamat. Bawasilah aku pado kudaraik sipaik, pado batin zat jo nur, dan maujuiklah pado zahia, pado diriku, dengan sipaik kudaraik, iradaik jo ilimu. Iko paralu kito pahami, mancaliak tajali ayaik tarhadap parjalanan zahir, tajali hayaik pado parjalanan batin. Kaji ujuik jo maujuik kito kambali mancaliak kapado riwayaik ayaik nan tasurek pado Al-Quran, yaitu ujuik jo nan wujuik tadi masuak kapado afdal dan ba'dal dalam alif tasirek jo alif tasurek. Batajalilah alif ko kito baco dalam hijaiyah, nan tasurek jo tasirek baujuik batajali dalam kasroh, yaitu tajali batin bi, manjadi alif lah kaduo kudaraik afdal jo ba'dal tadi, dari ba sampai kapado ya. Iko samo jo artinyo kito mangkaji dari ujuik sampai maujuik. Allah fil awwalun wallahi fil akhirun dinampakkan dalam wujuik hukum hijaiyah alif sampai ya. Ya Allah. Jadi, dalam iko kito mancaliak alif nan tasurek dengan nan tasirek batajali kapado ujuik ya manjadi duo titiak di dalam ujuik ya. Hanyo alif nan kambali manjadi titiak ujuik awal mulo jadi. A nan manjadi titiak ko, a ikolah zohir batin ba'dal dengan aftar tadi. Nan huruf ya iko adolah wujuik kulimah dari wujuik jo maujuik nan duo tadi, aftar jo ba'dal. Sia nan ya ko, ko nan kulimah bawujuik hamba. Pado wujuik Tuhan dikatokan hamba Allah. Pado wujuik umaik dikatokan hamba Allah. Iko wujuik nan samo, disabuik dengan tubuah rahim. Jadi, tubuah sipaik nan nampak nan pantulan ko disabuik jo tubuah rahim. Rahim apo? Rahim makumullah. Rahim nan disabuik makom bawujuik Allah, bamaujuik Muhammad. Jadi, tarhimpunlah kaji ko pado aku nan bakudaraik. Pado maso aku nan bakudaraik tadi ko, tibolah saatnyo kito mancaliak, satalah kabarangkekan alif ko, nan duo aftar jo ba'dal ko, maninggakan tampeknyo, sahinggo tajadilah sabuah kakosongan. Tantu tampek alif nan tagak tadi ndak ado nan batampek di situ lai. A iko disabuikkan tiada. Ya, samantaro nan barangkek manjadi ada pado ujuik ya tadi. Nah, nan tingga baujuik tiada. Sia nan tiada, iko nan la. Sia nan la, iko nan hu. Sia nan hu, itu nan aku. Sia nan aku, a iko nan dikatokan wahidatul wujud, tinggalah aku surang. A iko, ya. A iko ibo awak mandanganyo, tinggalah aku surang. A iko nan dikatokan wahidatul wujud. Sia nan pai baduo tadi, itu nan manjadi wajibul wujud, nan nampak, nan tacaliak baasak aku pado kudaraik nan ado. A iko dinamokan ujuik. Nan tibo di ya tadi, inyo manjadi ujuik, aratinyo ado barupo kudaraik. Bisa ndak awak batuhan ka kudaraik? Tantu indak. Ha, kito caliak parjalanannyo. Nan iko dikatokan nan tingga, nan indak ado lai bakehnyo, tanyato nan indak ado tu lah nan ado. Sia tu, di dalam la itulah ado aku. Sia nan aku, nan wahidatul wujud, nan tingga surang. Tapi nan pai, inyo bakudaraik. A kudaraiknyo, sambilan kudaraiknyo tadi nan pai ko. Nan tingga ko, indak lai bakudaraik doh, disabuik wahidatul wujud bahukum mustahil. A, nan mustahil ko lah nan ka manjadi hayaik dinyo beko. A, iko nan dikatokan panyabauk tajadinyo kudaraik atau aras nan manggarik, nan bagarak. Ndak ka mungkin kito doh manyambah nan bagarak, tantu kito baliak nan manyambah nan manggarakkan. Iko disabuik af'al nan garak, nan manggarikkan banamo fi'il. Iko nan wahidatul wujud tadi. Haluih daripado nan haluih, tasirek dalam tasirek, panyabauk kudaraik aras tajadi. Ha, iko nan dikatokan mustahil, disabuik pado kudaraik tiada. Tiada bukan arti indak ado. Nan ado tu lah nan indak ado. Sabab baa, satiok nan ado akan indak ado. Satiok nan ado tu tidak akan ado. Kalau inyo ndak ado lai, nan indak ado tu lah nan ado. Ha, ikolah nan ka manjadi uluhiyah dari carito ko. Bakuaso, bukan ujuik aku nan bakuaso, aku nan ado tu nan sabananyo hayyun bako, nan indak barakhir adolah nan tiado. Bak mano babantuak sarupo kajadian, nan indak ado ko tadi, itulah partamo nan ado. Nan diadokan nan indak ado. Ya. Ha, nan indak ado ko lah nan partamo ado. Ha, Jadi di siko kito manyimpulkan, nan indak ado ko lah nan ado. Nan indak pulo manyusul nan ado doh. Nan indak ado ko dijadikan awal, mako lah tajadi nan ado. Ha, makonyo di situ, nan tiado ko lah nan dikatokan la, la iko nan baujuik hu atau aku. Jadi, dalam maso tajali aku di dalam aku. Ha, ikolah temanyo, kalanjutan dari kaji ujuik, ujuik jo maujuik manjadi aku di dalam aku. Setelah kito liek, dalam parwujudan aku pado kudaraik, dan aku juo pado kamustahilan, nan dikatokan wahidatul wujud, aku nan ado sabagai kudaraikku, ikolah nan dikatokan wajibul wujud. Jadi, nan wajibul wujud ko tadi ado, iko nan dikatokan hu pado partamo sifat aras, kursi jo karamaik nan ado manjadi sambilan tajali. Samantaro nan manjadikan sambilan tajali barasal dari ujuik banamo aku, nan manjadikan aku ko tadi hanyo tiado nan satu pun manjadi yang manciptakan aku. Tidak ada aku diciptakan oleh apapun, keceknyo. Tetapi, akulah yang menciptakan diriku sendiri. Ikolah nan dikatokan wahidatul wujud. Nan mustahil kolah nan manjadikan ujuik wajibul wujud. Nah, ikolah nan akan manjamin kalau nan ado ko tadi adolah ujuik dari nan tiado. Nan tiado ko adolah aku. Aku ko nan dikatokan wahidatul wujud, inyo ndak mamulai dari nan banyak, tapi bamulai dari ujuik nan surang. Tiado nan ado malainkan ujuik tu sandiri. Itu nan dikatokan wahidatul wujud. Nan dikatokan aku pado kudaraik disabuik ujuik adolah asa muasa dari sagalo nan tajadi. Ha, basuolah kato, bahwasanyo wahidatul wujud kapado wajibul wujud iko mamiliki tajali 14 tajali kudaraik. 14 gerakan iko akan manjadi tajali yang akan dilakukan nanti. Baitu juo dari ujuik ka wujuik tajadi 14 gerakan tajali. Dari wujuik ka maujuik tajadi pulo 14 gerakan tajali, itu nanti akan kito turunkan amaliahnyo. Jadi, dalam maso itu, para imam dan para jamaah sekalian, lah nampaklah kesimpulan, dengan kito mambaco tajali kitab terhadap diri zahir dan batin, alah basuo dalam ujuik iya, yaitu diri rahim, diri kehambaan. Ya, itu nan kito kaji diri sipaik, diri pantulan, yaitu diri pantulan kulimah nan ado dari titiak duo, alif abtar dan alif ba'dal. Basuolah pado huruf ya, yang mano ia manarimo doa dan mangabulkan doa. Ado ia di kala umat disabuik dengan hamba Allah, dan ado kala ia ko dalam kudaraik Tuhan, iko disabuik dengan hamba Allah. Nah, iko tajadi duo jawaban dalam satu ujuik kudaraik. Dalam hal iko, naiaklah pado posisi ado dan tiado, yaitu aku di dalam aku. Sia nan di dalam aku, nan di dalam akulah nan manjadikan aku. Nah, iko harus digarisbawahi, jamaah, ya. Nan di dalam aku adolah diriku nan sabananyo, yaitu aku di dalam aku. Baa bantuak ujuik aku di dalam aku tu tadi? Kalau iko lah jaleh la. La itu lam berkudaraik pado ha, samantaro alif sir berkudaraik pado hu, u. Ha adolah kekuatan, samantaro alif domah u itu rahasio, sabuah kekuatan rahasio. Rahasio ko tadi ado lo kekuatan nan tasimpan. Iko nan manggarikkan ujuik batin nan ado sabagai kudaraik nan mangaku aku, nan manjadi kudaraik aras, yaitu kudsi dan karamaik. Itu nan digarikannyo. Nan manggariakan ko tadilah nan disabuik mustahil. Dengan kakuatan mustahil. Nan mustahil ko lah nan tiado, nan tiado ko lah aku nan sabananyo. Nan aku pado kudaraik, itulah aku nan ado manjadi sabab ado sadoduonyo tajadi. Tado nan tajadi doh kun fayakun salain dari aku. Ha, ikolah nan dikatokan ujuik tunggal nan sabagai hu kudaraik. Ha, tu nan kun fayakun. Tapi kalau nan dari wahidatul wujud ka wajibul wujud, itu bukan kun fayakun. Tapi isi dari kun nan tak baalif tak tasurek, dan fayakun alif nan indak tasurek. Ai ko karajo nan baduo, wahidatul wujud jo wajibul wujud. Ha, kito bongka habis, jamaah. Jadi, dengan adonyo nan manggariakan awak, ha, kini kalau kito duduak manggarik sarupo ko, ha, kito nan manggarik atau nan manggariakan? Kalau nan manggariakan tu lah ado, bararti alah nan tiado tu lah nan ado. Tapi kalau awak ndak baraso manggariakan, awak kanai gariakan, nan ado tu akan tiado. Nah, hati-hati jamaah, ya. Kalau dalam ibadah awak 24 jam, maraso kanai gariakan, siap-siap indak ado. Tapi kalau awak maraso manggariakan, nan kudaraik aku ko pado ujuik nan tigo, nan sambilan tajali ko tadi, awak nan manggariakan, bararti itulah aku. Ya. Nah, itu nan tiado itulah nan aku. Kalaulah sadonyo indak ado, kambali kapado tiado. Satiok nan ado akan tiado. Kalau tiado ko, indak ado aku nan tiado, kama awak ka baliak-baliak? Ako, apo awak ka manjadi hantu? Ya. Nah, kito caliak dari sisi amaliah. Apobilo awak lah sampai masonyo indak ado, apobilo indak ado ko kosong di mato awak, indak aku nan tiado ko tadi, mako ndak basuo innalillahi tu doh. Ya? Ndak baliak ujuik aku nan bakudaraik kapado aku nan wahidatul ujuik nan indak ado. Nan indak ado ko lah nan aku. Nan aku nan ado barakhir pado ndak ado. Kalau nan indak ado, kama pulo akhirnyo lai? Ndak ado barakhir nan indak ado. Namonyo sajo indak ado lai. Bararti itulah ujuik akhir parjalanan kudaraik daripado aku yang ujuik sabagai sabab manyabab sadonyo tajadi. Iko nan dikatokan aku di dalam aku. Nan di dalam aku juolah nan manjadikan aku. Nah, ikolah, ya. Nah, jadi kito cubo muzakaroh jamaah, insyaallah, ya. Nah, ko agak bakecek parewa, agak seru, astek, enak. Nah, jadi. Baik. Sallu muzakaratun fil jami'ati rahimakumullah. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Dan juru tablig maagiah kesempatan kepada para imam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, para imam, para khalifah, para jamaah sekalian. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kito sapo dulu guru kito, Syekh Nur Muhammad, Buya Irwan Al-Khalidi. Lai sehat-sehat ya, Buya? Alhamdulillah, Imam, sehat, barakah doa. Sehat. Semoga keluarga sehat selalu, dilindungi Allah Subhanahu wa Ta'ala hendaknya. Amin, amin, ya. Amin, ya Rabbil Alamin. Para khalifah, imam khalifah, para imam khatib, para imam pengawas, dan imam, para imam. telah disampaikan oleh Buya tentang tausiah nan barusan, lah samo-samo kito simak sado dari awal sampai akhir ko. Marilah kito ma nan ragu, ma nan belum paham, minta ditanyo kepada guru kito, Buya, insya Allah. Silahkan kepada Pak Khalifah, para imam, sadonyo untuk batanyo. Karena Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, Buya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Buya sehat selalu, Buya, sama Umi dan adik-adik di makam. Insya Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah, Buya. Baru tausiah yang Buya sampaikan, aku sudah terhimpun kasadolah. Aku di dalam aku. Artinyo nan titik ko indak jo barubah yo, Buya. Kalaulah aku di dalam aku, antara ada dan tiada. Bagaimana bacaro kiatnyo melenyapkan yang ada dan menyatakan yang tiado tadi, Buya? Insya Allah, itu aja, Buya. Ya. Nan ado indak ka lanyapnyo doh. Sabab nan indak ado tu lah nan aku. Ha? Nan ado tu, itulah nan indak ado. Nah, itu ya. Ka baa? Nan aku ko pado kudaraik nan ado ko disabuik hanyo kudaraik. Ya. Hanyo sabuah kudaraik. Baa ndak kudaraik? Partamo, aras. Aras, baa pulo lah bantuak aras. Ya. Nan kaduo, kudsi, kakuasaan, indak juo urang, indak juo ujuik, indak. Nan katigo, karamaik, indak juo lah. Ndak ado makhluk namo karamaik, dah kan tu. Baitu juo batin, zat, nur. Batin indak umaik doh. Zat indak umaik, nur indak umaik lah doh. Indak lah istilah ado parintah sumbayang ka nan tigo tu, indak. Bantuak iyo tu di maujuik. Kudaraik, iradaik, ilmu, indak iyo ujuik doh. Itu hanyo sabuah kudaraik, artinyo kudaraikku. Itu nan ado. Ya. Nan aku tantu nan bakudaraik. Nan bakudaraik ko, ikolah nan di indak ado. Nan indak ado ko lah nan aku. Kalau indaklah ado aku, tantu kudaraik sajo nan ado. Sia pulo awak nan ka manyambah kudaraik? Kalau sagalo nan manggarik kito sambah, manggarik sangka buruang lah dibasambah juo. Manggarik beko ko, daun dek angin lah basambah pulo dek awak. Nan ka kito sambah tantu nan ka manggarikan. Nah, itu nan dikatokan dengan wahidatul wujud, itu ujuik tungga. Kalau nan aku pado kudaraik, kudaraik tungga. Nah, kan itu. Tapi paralu awak maambiak alkisah. Sarancak tu bana Allah ko mambuek parjalanan. Dibarangkeknyo, diujinyo awak dengan kudaraik. Ma nan ka diikuikan dek Buya? Ikuiklah Buya. Ko anak alif nan tasurek, wah. Lah bajalan. Ama, di jalannyo pulo nan tasirek. Nah, bajalan. Nan awak ndak tagaduah ni nan bajalan. Nan tingga nan awak pikian. Nah, kan itu. Iko. Nan tingga, nan indak ado kuah, nan ka manaruang awak, nan tu nan indak awak sangko indak ado. Ha? Lataknyo di puncak akal nan tertinggi. Ha, puncak akal nan paliang tinggi, nan indak ado, iyo ndak ado doh. Tu puncak akal. Tapi puncak ilimu, nan indak ado tu lah nan ado. Gitu. Sabab indak ado dek Tuhan ko lah bakudaraik jo huruf la. Nan ado bakudaraik jo huruf al. Ya, al tu artinyo alam. Sagalo nan bakudaraik namonyo alam. Ya. Sagalo nan indak bakudaraik banamo aku. Kan itu. Jadi, ikolah kito caliak dalam parjalanan hakikaik syahadat nan pernah kito pelajari. Satiok la barakhir dengan hu. Artinyo, kalau kito baco sahadaik ko jo akal, iyo ndak lai Tuhan ko doh. Apo lagi namonyo Allah. Kan itu jadinyo lai. La ilaha illallah. Ha, ndak ado Tuhan nan banamo Allah, tantu itu ujuangnyo lai. Kapia Islam ko sadonyo, kan tu. Tapi kalau kito mambaco jo ilimu, indak ado tu lah banamo aku. Nah, iko kan, tiada ko lah nan aku. Ha, ko disabuik dengan la tadi. Nah, aku, ha, ilah adolah Tuhan. Laha nyato Allah banamo Allah. Ha, di sikolah pambacaan ilmu. Kironyo dalam tajali parjalanan ujuik jo ujuik maujuik, kito ambiak manfaatnyo. Apo manfaatnyo? Buliah terbukti nyata di dalam parjalanan hijaiyah alif sampai ya. Ha. Puncak kaji ko tantu kito mancaliak kebenaran. Ya. Allahi fil awalun, alif. Allah fil akhirun, ya. Aku juo nan awal, aku juo nan akhir. Berarti dibaco, ya Allah. Nah, kan bantuak itu. Nah, sia dan ya Allah, itulah diri hamba tadi. Yaitu nan batajali kasroh. Kasroh tu adolah ayaik barasa dari batin. Jadi kasroh tu asa usuanyo bi. Bi tu tajali batin. Jadi wak caliak ayaik tu batulisan, indak tulisan doh. Itu tajali batin, namonyo kasroh. Nah, kan itu. Akhirnyo, dek ujuik nan baduo ko duduak di dalam ya, bawujuiklah dari ayat ayaik, yaitu nan dikatokan bakulimah. Ana kulimah, yaitu saripati dari kalimah. Ha, kalimah ko lah nan manjadi kulimah. Artinyo, tajali kasroh ayaik huruf ya tadi pacah manjadi kulimah. Kulimah pado alam, zahir afdal la ilaha illallah. Kulimah pado diri, tagak di afdal, kulimah hu Allah. Nah, kan bantuak itu. Nah, jadi kalau lah tagak kulimah Allah, aku duduak dalam kulimah nan kecek aku, nan bakudaraik. Ah, gitu ya. Ah, jadi, sia nan punyo tu, tibolah nan punyo. Kalau tadi tu kudaraiknyo, nan bakudaraik ko lah nan tidak ado. Bakeh tampek alih bajalan tingga kosong. Kosong ko nan tiada. Tiada tu lah nan aku. Jadi ndak lupuiknyo doh. Nan ado ko, kalau lah masuak nan indak ado manjadi ado, bilo lah indak adonyo lai? Kan itu, nan indak ado tu bana nan tagak di nan ado, kama pulo ndak adonyo lai? Tantu ndak iyo ka ado lai lai. Ado taruihnyo jadi lai, kan tu. Nah, bilo masonyo nan ado, alah taragak duo kudaraik ko basuo. Ah, taragak ko lah nan sakaratul mauiknyo urang bailmu. Kalau lah taragaknyo ka tungga baliak, ah, di sinan lah aja. Tapi ndak ado aja nan ka tibo doh salain dari taragak nan ka magiah aja. Ah, baitu, Mam. Insyaallah. Insyaallah, ya. Berarti la tadi adalah aku yang tiada, sifat aku yang mustahil. Begitu, Buya? Iya. Insyaallah. Sabab dari perjalanan antaro sambilan kudaraik tu, itu kan mustahil namonyo. Ya. Mustahil batin aras tu manggarik surang. Ya. Mustahil dari rasio manjadi batin. Mustahil dari batin manjadi nur. Warahmatullahi wabarakatuh. Mustahil. Terima kasih, Imam Daerah, yang telah mengasih jawab pertanyaan, dijawab sama Buya. Jadi, cukup panjang lebar dalam maknanya nanti. Nan sabananyo tadi. Insyaallah. Nan tiado. Silakan, para Imam manjadi Herman. Ado. Insyaallah. Paham? Insyaallah. Insyaallah, Buya. Terima kasih, Buya. Ah, insyaallah. Alhamdulillah, terima kasih Juru Tabligh Imam Kamampis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Buya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Melanjuti pertanyaan Khalifah Parewa. Jadi, dalam kaso tajalinyo zohir dan batin, fi'il dan aftarnyo di dalam rahimakumullah itu, mako wujuiknyo bakudaroiyah pado wujuik Muhammad berbentuk diri, Buya. Jadi, di situlah sirnyo alif awal mulo jadi ko nyo nyato di duo titik ya terakhir dalam hijaiyah tu, Buya. Iya. Saketek penjelasan, Buya. Yang nyato dari alif aftar ko banamo kulimah alam. La ilaha illallah. Jadi, kalau awak kaji wujuik, ndak buliah awak manyabuik Muhammad, jadi ndak buliah awak manyabuik Allah dah, ya. Awak kaji wujuik. Yang indak nyato pado wujuik alif badal ko, iko nan manjadi kulimah Allah. Basatu kulimah Allah dengan kulimah alam, iko dinamokan suatu kudaraik banamo hamba. Hamba iko adolah wujuik dari Tuhan, wujuik dari umaik. Nah, iko namonyo hamba. Apabilo nyo manjadi ketuhanan, inyo tampek mamintak. Ya, tampek mamintak. Nah, bawujuiknyo pado keumatan. Samantaro kalau inyo bawujuik ketuhanan, inyo tampek mambari parmintaan. "Siapa engkau?" batanyolah ruah kapado kudaraik ko tadi. "Hamba Allah." Ha, inyo mangaku umaik hamba Allah. Batanyo pulo bakudaraik Tuhan, "Siapa engkau?" Ha, inyo manjawab, "Hamba Allah." Ha, jadi samo jawaban kudaraik. Iko nan barasa dari aftar jo badal tadi. Yang mawujuik pado kulimah. Nah, kulimah ko lah nan manjadi limbago, ya. Kulimah ko nan ka manjadi limbago. Limbago ko aso kapado alam, asa pado wujuik. Iko nan ameh, ameh perak jo limbago. Nah, gitu. Kalau dikilek-kilekan, diparancak namonyo suaso. Gitu, ya. Pandai malenggokan, pandai mambaokan, manjadi suaso lah nyo. Bantuak itu caro limbago ko tadi. Paham, Mam? Insya Allah, Buya. Tetapnyo dalam satu kodrat wujuik diri, Buya, ya. Iya, itu sia namonyo kudaraik itu? Iya. Eh, salah. Itu namonyo Herman. Ndak iya namonyo doh, Herman. Nah, awak nan dikaji itu, indak lo mangaji huruf ya doh, ya. Nan dikaji jo nan mangaji. Nan dikaji ko nan mangaji. Ya. Itulah nan awak. Indak huruf pulo nan tabayang dek awak doh, nan tabayang Herman tu nan tabayang tu. Iko lah nan anden nan sabana awak. Itu basambuik kaji tu jadi kudaraik. Ijan jadi kenangan pulo babayang lo huruf ya tu. Nah, makonyo caliak bantuak wujuik urang hamil anak dalam kanduangan, ndak ado miripnyo pas dengan huruf ya. Baa bengkok tampek latak bayi tu tadi. Pas dengan huruf ya. Cubolah nanti dicaliak. Itu kenyataan nan sabananyo. Pas lambang rahim ibu tu samo bana jo huruf ya. Sia nan duduak di dalam huruf ya tadi? Itulah kito. Itu mako nan dikaji tu kito. Gitu. Paham? Paham? Jadi jawabannyo sia tadi tu, itulah ambo Buya. Itu jawabannyo, jadi ilimu tu tu. Ko huruf ya lo nan babayang ko. Awak jadi apo lo kasudahnyo lai kalau dibayang tu. Paham? Insya Allah. Buliah diagiah namo tu, Buya? Agiah namo Herman, siapapun nama engkau, itulah nama aku. Payah bana, agiah namo parewa bagai, admin, sabanyak gitu. Ha, buliah bebas miliah namo, ya ndak? Nan tu nan dikaji, itu nan kaji. Nan dikaji itulah nan mangaji. Ha, nan dikaji itu nan mangaji, ko nan ka dikaji. Ha, tu, ya. Insya Allah, ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Imam Ketua, yang telah menyampaikan pertanyaan pada Buya. Silakan pada yang lain. Para imam yang lain. Oh ya, Mak Datuak. Ambo kalau Datuak batanyo, rusuah ambo. Ini santiang lah batanyo, Datuak manjawab ni ndak pandai nyo, batanyo pandai nyo ko. Terima kasih, Pak Tablik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Datuak. Manyambung dari pertanyaan Khalifah Parewa tadi, Buya. Ya. Jadi, yang terjadi sebenarnya serah terima atau memberi yang menerima penyerahan kudaraik dari yang tiado kepada yang ado. Baitu tibo itu, Buya. Indak sarah tarimo bagai, nyo awak nan ka manantukan. Tagak di nan ado nan ka manjadi indak ado awak, atau tagak di nan indak ado kan manjadi ado. Ah, iko nan dalam prasangka tadi. Sabab nan ado tu, itu akan indak ado, akan tajadi indak ado. Satiok sipaik ado akan indak ado. Samantaro nan indak ado tu lah nan ado. Ah, nan indak ado tu lah yang dikatokan aku. Aku pado nan ado, aku pado nan tidak ado. Nah, aku nan pado ado basipaik tiado. Nan aku nan tiado basipaik ado, karano ado la ilang akan batajali manjadi hu. Insyaallah. Berarti artinyo tagak tiado, tagak awak tu, ya, ya. Aku kalau ingin tagak di nan ado, indak ado, tagak di nan manggarikan. Insyaallah, ya. Ah, jan tagak di nan digarikan, itu je saraiknyo tu nyo. Insyaallah, ya. Ah, gitu. Ya. Oh, ya, insyaallah. Terima kasih. Insyaallah. Silakan lanjut. Wes, sinyal. Sinyal al. Putus. Buka kamar, kamar. Ndak, oh. Berhubung sedang ado gangguan jaringan, tetap pada posisi live. Tetap pada posisi live sampai timbul jaringan, gangguan jaringan, insyaallah. Wah, jadi Imam Datuak tagak di tiado, tagak di gayang manggarikan. Maaf, tadi ada jaringan, gangguan jaringan. Silakan dilanjutkan. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ya. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, Datuak lah selesai batanyo, alun? Alah, Buya, bilang lalu, Buya. Insyaallah. Insyaallah. Moderatornyo atau juru tablig harus lincah. Ya. Kalau yang Ado ka ditanyoan saketek, Buya. Ya. Oh, mohon maaf lu, Buya, video awak tutuik, Buya. Insyaallah. Lanjut. Yang tadi tadanga dek awak kalau, Buya, tagak di tiado, mako tagaklah awak kapado yang manggarikannyo, Buya. Baa makasuiknyo tu, Buya? Karano yang mustahil pado yang tiado itulah yang mawujudkan kapado aras nan ado pado ado. Ndak mungkin jantuang tu manggarik, yo, kalau indak ado nan ka manggarikan. Ya. Samantaro kudarat nan tertinggi di dalam aku barupo kudaraik pado aku dari sambilan tajali adolah ujuik aras nan manggarik. Samantaro nan ka manggarikan adolah nan tiado baujuik aku. Di dalam ujuik tiado dinamokan dengan wahidatul wujud. Nan bagarik tu, nan manggarik adolah wajibul wujud. Gitu. Itu nan dikatokan fi'il, nan manggarikan. Nan kanai garikan itu nan dikatokan af'al. Nah, paham? Insyaallah, ya, paham. Kalau nan manggarikan, sado nan manggarik ko kito sambah beko lah tamasuak jo sangkak buruang, jo masuak jo daun nan. Justru fi'il nan manggarikan ko lah nan ka manjadi tujuan akhir. Itulah nan dikatokan mustahil dari wahidatul wujud, dari kudaraik nan indak ado. Nan indak ado, ndak mungkin ka indak ado. Tapi nan ado ko, satiok nan ado akan barakhir jo tiado. Iko mangkonyo manjadi hulu paham dari parjalanan tajali. Insyaallah. Paham? Insyaallah, Buya. Paham, Buya. Insyaallah. Nah, terima kasih, Buya, atas jawabannya, Buya. Masih ada pertanyaan? Makasih, Man Pangawas, atas pertanyaannya. Silakan pado nan lain. Baik, jamaah, kito batamu 10 minik akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sangat.